Ua ib qho, ua mas kuv cov tub thab tau ua tab kuv niag ntxhais tuaj ua rau wb niam txiv tag mog. Ntxhais ua, ntxhais tias koj mus nyob hauv koj ib leeg no, ntxhais quaj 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 tias ua tau lub me me. Zaum tsis sib ze mas ne, zaum tsis sib ze mas. Nyab khoom puas lub kaus mom kom ntse. Zaum kom tsis sib ze. Lawv ua kom ci ci ha pog yog nkawd tshuab lawm. Tab sis koj tus nws koj muab cov no koj muab txhos ib yam hauv li. Lawv ib ob tug kuj tau. Ib lub los kuv ze tod kom tib nrawm ho tsis tsawm lub tod tag lawm. Muab kiag tus tom koj coj ze. Ua kiag rau hnub peb tos phua txwj thiab, cov phua rov kiag tes phua txwj lawv, phua ntxoov lawv los kiag tsev tes nws yeej mus yuav kom nws tub mus yuav kiag npeev tom xav los tes. Ob tug nas no thiab mas. Tsis nyob lawv sab pem koj mas, yog lub sab pem koj. Ob tug ntawd na. Tus loj loj li puas hlawv, tus loj loj ces hlawv. Tus loj ces tus loj loj. Tshuav tus tshuab los. Tshuav tus tshuab. Tsis muaj tus tshuab los. Neb tsis ua cov hnub nyoog. Hlawv tus sab tod ne. Ntau pua kuj muaj, peb puas plaub puas kuj muaj. Rho kiag ib tug, rho ib tug no koj los rho. Ua li koj mas txho. Ib tsis mas, mas tshuab. Peb ntsia tau tab sis pab hu koj. Hai ba. Muab tuav cov yawg tshuab mas. Peb ua mas niag me nyuam foo lawv sawv daws ua me nyuam thoj lawv mas lawv Tau los lawm. Yuav sawv nyiaj sawv kub thiab ntag los. Koj ua rau yawg mas. Koj yog tus tub koj mus ua rau yawg ntej, koj tus tub mas. Yawg los nyob txwj nyob laus los zov tsev los nrog tub nrog nyab txhob mus nrhiav nram mab nram suav. Lawm na, zaum no mas tsis muaj mob muaj nkeeg los nyob ntxaug wb cub tawg lawm li os. Hais lus thiab, hais lus tiag, thov ces ntseg to thiab. Muab kiag nej lub ntawd npeev los txhuam kiag nrad tej ntawd nej cov tub cov ntxhais. Ib yam ua lub tsom pov hwm rau peb cov me tub me nyuam tsis muaj mob muaj nkeeg. Nyob txwj nyob laus lus. Muab nyab, muab kiag ib qho npeev los so kiag pog tus plig thiaj tau noj. Muab tso nkawd ib leeg tuav ib lub cum ib teg. Muab rau nkawd tuav ib leeg lub. Nyab, koj kiag lub no kuv thaij koj ib daim duab seb. Tuav kom zoo. Tuav li koj, lawv thaij ib daim duab no. Lawv cum ib teg eem no. Cum ob leeg os, cum kom ob leeg hais ib os. Kuv tsum tau khiav thiab tsis pom kuv. Yog li Thoj niam hais tias Thoj niam mas quaj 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 li. Nyab koj daus tsawg thiab txhua sawv daws. Teeb ob lub nkaus. Tshee luaj li. Ntsia mov thiab. Yog oo cov tuaj ua ib lub rau oo tes nej tog cov ntxhais tuaj ua ib lub rau pog mas thiaj yog. Nej pab tub no me Tshaj Theeb lawv me Lwb lawv tuaj ua ib lub rau oo. Zoo no na. Nws txawv txawv, nws tsis yog muaj cas lub tog no ntau ntau.